Bidda nostra, de cando apu cumenciau a traballiai eo, fuant cumenciau a calare. Unu ndi teniat tres, ateru ndi teniat cuatru, ateru ndi teniat cincu, però primu de mimmi sì ca nci teniat familias mannas, dexi, undixi, oto, noe, poi dopo ca mi seu coiau eo ant cumenciau a diminuiri sa cosa. Is maistras de partu deu apu connotu a tia Pepa Nica, bon'anima, tia Pepa Nica Nieddu parit ca ddi narant, e poi sa chi at assistiu a mimmi tia Luigina Nieddu, sa mama de dottor Sestu. Partoriant in domu, is feminas partoriaus in domu, non s'agatat abba in domu ne frita ne in caenti, nudda. E ndi moriat est mortu peri unu fradixeddu miu a dexennoi meses, e poita ca non s'agatat meixinas, cussu 'oliat un'antibiotico, invece tando antibioticu non si nd'agatat e est mortu, mischineddu. Dotore deu apu connotu a dottor Marras. Faiant decotos, faiant sugellos, faiant per esempiu po dolore 'e 'entre donant decotos. Su sugellu fut erva pistada e dda faiant cun s'oll'e ermanu, cun s'oll'e porcu, custu pensu prus cun s'oll'e porcu. Pistant custas ervas chi marolla usant tandu, ddas pistant e poi si ddas poniant in sa in sa 'entrixedda, ddi naraus a maraolla. E poi rimedios peri po sa gola, maraolla ndi usat su mele sempre. Peri po po sas brujaduras ddus curant cun custu cun su marrupiu. Po su dolore molare si faiant is impacus de su frammentu de chi adopriaus po su pani, ddi 'etant axedu e poi ddu ponint a impacus e. Mama fut portanomene po curare, peri chi s'arroca non s'est segada propriu sa camba, ma ci portat unu rvesciu e ddi faiat s'ingessadura, ddi faiat una ingessadura a s'antiga comente e poi is ervas po dolor'e conca, po sa colica, dolore dolor'e 'entre, a su tempus de s'inquisizione ddus iant proibius Ddus cundennant ca fuint bruxerias. Potecaria si narat apuntu po sa farmacia, ma potecaria parit ca andant a Lanusè a pei sa gente, ca non si teniat su 'inari ca fut totu a pagare pagu beni nostru, e però pagant mancari chi esset esset su minimu chi comprarent, non nci ndi teniat tanti 'e curas no.